thina ngamalungu omzimba kaKristu sakha ubunye nomanyano. Sifuna ukubheka phambili sicela uThixo athibane singalamalungu imbabazi esifundisi ngesifundisi phambili malungu omzimba. Siyasebenza, siphana ukukhuthazana, siphana amandla, siphana i-spirit. Ithi ngenye imini ilizwi ivesi yendumiso uthi uYehova ungumhlawuleli wami ngamaxesha onke. Uthi ndakuhamba emfuleni wethunzi lokufa, uthi andikoyika lutho ngoba wena unam. Ngeli xesha siye sazibonakalisa uba singalamalungu esaziyo ngamanye amaxesha onke umhlawuleli usoloko ekhona. Uthi le ndawo ye-Holy Spirit yintoni kanene ma uthi siphana ntoni? Le Holy Spirit yekuba isipha amandla kula malungu omzimba kaKristu ukwenzela noba izivunguvungu zingawa zingavela singawi, sibe nalamandla asihamba ngawo ngoba amandla kuthi afunyanwe ezinweleni. Nathi funa ukuthi singalamalungu omzimba kaKristu. Siyanqwenela ke abantu bonke beze sikwazi ukubambisana. Kuhle xa sibambisanani. Ndifuna ukuthi ke kwabo abakude izani mani izani sakhe izani sakhe le yindlu kaThixo. Silapha ngoba sifuna ukuphakamisa igama likaThixo. Enkosi. Ngamalungu omzimba kaKristu asiphumelanga ke ngenxa yeemeko ezithile. Asiphumile sinjena njengoba sebetshilo koomama esithi izani sakhe, kodwa nje ndiyarhalela ke ukuthi uba sesisondele kweli xesha lokuphela konyaka sizilungeleni, singadudeki zizinto zehlabathi. Siyambulela.